Thav ntim li phauj. Tseem ntim su thiab noj ntawd xwb. Ntim su thiab ua tsaug ntau. Su twb ntim tod los thiab thav ntim li os peb twb noj ces mus ib pliag twb txog. Koj tseem yuav ntim su tseem npaj thuv npaj ub npaj no thiab tab kaum. Ua tsaug mov. Neb tsis cia li tsuav peb cov yij dab sib pom xwb noj tsis los noj cas. Neb tseem npaj nqaij npaj hno tua qaib tua os tos thiab. Rov qab nyob zoo sawv ntxov rau nej dua. Tag kis no ces kuv yuav mus tsev na, yuav mus Luam Phaj Npas lawm. Tag kis no sawv ntxov ces wb los tim niam tais no. Wb ces wb nyob tim Hab xwb ces tag kis no wb los tim niam tais no. Aum nab nkawd maj maj mus tsev ces twb tsis tau xav tias yuav mus thiab mas tag kis no nkawd hu tuaj tias nkawd muaj hauj lwm maj nram tsev thiab kom peb mus tsev hnub no no ces tag kis no ces wb ces npaj dab npaj tuag puag tim Hab los na ces wb ces los txog tim no ces los npaj me ntsis tshais noj thiab. Kuv tus niam tsev nws ho yuav npaj ib qho su rau kuv thiab no ces tag kis no wb los tim niam no, peb los npaj me ntsis tshais noj ces aum nab peb rov qab mus Luam Phaj Npas os. Qhov no ces kuv tus niam tsev npaj ib pob su, npaj ib pob su ib chim tshaib plab thiaj tau noj na. Npaj qhwv nplooj tsawb xwb na, pob su no xyov dab tsi nyob rau hauv li. Ib chim pais yog tias nej muaj su ntau nej tsis noj es qab txog tom tsev no. Tej aum nab niam tais nkawd ntim rau aum nab nkawd thiab ces ib chim yog tsis noj no los nqa mus rau niam na, rau niam tom tsev. Qhov nplooj tsawb tsis tsw niam. Ces peb yuav mus Luam Phaj Npas na, hnub no mus Luam Phaj Npas, tseem npaj npaj tshais noj thiab. Npaj npaj tshais noj thiab ces ntshe chim no twb lig thiab ntshe peb yuav mob dua thiab na. Qhov no tod deb kawg nkaus li. Dab tsi hauv koj muaj dab tsi thiab tsi? Thuav xwb. Koj mas supply dhau. Li ntawd peb noj me ntsis tshais tso. Noj me ntsis tshais tso. Noj me ntsis mov tso peb mam li npaj sawv kev mus na. Ok no ces yuav mus tsev ces niam tais nkawd los tuaj ces pho di noj mov kiag mas ua hauj lwm. Qhov no tab tom los ntim cov txiv maj mab no, no ces wb yuav mus no ces Ntxawm Xeem thiab Phauj Hli lawv ho tias lawv xav noj maj mab ces kom de ib qho mus rau lawv noj thiab no ces tag kis no maj maj ces twb mus de tsis tag na, mus de tsis tag ces kuv tus niam tsev mus de tau me ntsis no, de tau me ntsis no xwb, lam nqa me ntsis no thiab nqa ob kab qhiav thiab na. Tom tod tsis muaj qhiav noj ces nqa ob kab qhiav no mus noj thiab. Ha, qhiav los? Txaus. Ces yuav npaj ntim tej khoom no ces yuav mus lawm na, chim no twb lig lawm twb 8 moos na, 8 moos ces wb mam li sawv kev mus. Koj mus teb, mus ib ob hnub kuv twb tuaj, tuaj mas. Yuav mus tsev ces sib sib nco li na. Kuv mas tsis tshua nco luaj twg ho nws mas yuav nco kuv li ces tsis xav pub kuv mus li na. Tsis xav pub mus los yuav tau mus. Koj nyob ib ob hnub, mus hauj lwm ib ob hnub mas tuaj. Nyob tom no kuj tsis paub dab tsi li ne. Tsis paub dab tsi ces niaj hnub nyob zov koj thiab ces tsis tau noj. Dab tsi thiab tsi hauv koj? Txiav tsawb. Kav liam, tsawb ces hnub puav twb yuav tuaj mam li txiav. Qhov no yog qhiav thiab maj mab, qhiav thiab maj mab thiab ntim ib qho me ntsis mus noj, thiab niag zaub niag ntsuag ub no tej thiab na, nag hmo wb los teb cov ntsuag ces ntim ib co ntsuag mus noj thiab. Ho yuav mus txiav ib co tsawb thiab no tab mas maj maj tsawb tseem nyob ib niag qho pem ces mus txiav tsis laib na. Ub, qhov koj muab cia twg? Tsis laib os, tsis thauj. Tub lawm zog zog, tub coj mus nrad los coj mus cia xwb ne. Li no xwb los? Li ntawd xwb mas yog li ntawd ces npaj mus tim tid, kuv cov khaub ncaws tseem nyob tid, mus nqa khaub ncaws. Koj los khawb qhiav, koj twb zov khoom tid ne. Kav liam, khawb qhiav tau nyiaj los? Tsuas muaj qhiav khawb mus. Saib ho koj pob su. Nqa ho, muab nqa saib pliag ho. Cas yuav mus qhov ntawd xwb niam npaj tej niag su no thiab. Tsis tau los noj tsi los noj mas. Dej tej au nab nkawd ntim os. Li, ua tsaug, koj tsis cia li koj tseem npaj su thiab. Los, li ntawd mas ces mus nqa qhov txiv ntawd los, nqa txiv ntawd los. Peb mus peb haj yam tau hauj lwm tshaj koj. Qhov koj cia tom qab xwb. Cia tom qab ib chim mus txog pem. Ha? Ub, mus txog me yau sib huas hnyev tas. Qhov phoj hli los? Li kiag. Lawv mas vam noj lawv tos tos kawg na, tos tos cov txiv maj mab no. Nyob tom Luam Phaj Npas. Yog Hmoob Thoj. Yog kawg, Hmoob Thoj kawg. Ces tuaj peb hnub no ces rov qab mus tom tsev ob hnub. Peb cov me, cov Hmoob Thoj tswm tshav na. Koj nyob twg thiab? Tuaj kawg tab sis mas ob peb leeg thiab ces tsis tau, ob peb leeg tsis tau noog tsis tau tham xwb os. Yog no ces los txog ntawm Au Nab nkawd lawm. Tsam los tau Au Nab nkawd ntawm no peb mam li mus na. Ntawm no yog Au Nab nkawd niam tais thiab yawm txiv tsev. Ces Au Nab nkawd ces npaj khoom ntau tiag tiag. Npaj khoom ces puv nkaus ib tog tsheb na. Ob tug no niam tais yawm txiv mas muab khoom ntau tiag, niag pob kws, niag txiv noj ub no, khaub ncaws thiab, ob lub tom no yog qaib thiab, khoom ntau tiag na. Li ntawd txiv, mus hnub puav seb yog hauj lwm ntawd khwv no los nab wb tseem rov qab tuaj dua. Dab laug hu tsis laib mus rau tod thiab no ces wb mus hnub puav tom tsev seb dab laug. Txog no ces los yuav ib qho pob kws ntawm no. coj mus rau Eb Laj pub qaib thiab na. Ntawm no yog koj niam laus los? Ha, niam laus twg? Tsawg tus niam laus xa khaub ncaws pem no. Los thov yuav ib qho ob peb ob hnab pob kws no pub qaib. Aub nab mus nqa tsi los, mus qiv tsi los peb luj pob kws ces peb mus xwb na. Rau cov ob los? Tuaj nyob pem tais noj nqaij nkaus xwb nce yom. Nce ua luaj ntxiv. Wb hnyav yam nkaus ntawm na. Tsaws hnab twg tau tsaws tej hnab, kom lub hnab zoo me ntsis. Tab tom tsaws pob kws los. Dab tsi koj haum tiag tiag. Haum tiag yom. 80 yog 44 xees na. Yuav ib hnab phwm ib hnab. Li ntawd xwb. 40. Peb tab tom los saib ib tug muam nyob tom no, phauj Ceeb ne. Peb tuaj saib niam tais tau ib ob hnub no ces hnub no peb yuav los tsev. Ces phauj Ceeb hu xov tooj tuaj kom peb tuaj ze no ne, peb tuaj saib phauj Ceeb tim lub zos los ve ib pliag, peb mam mus tsev li. Lub zos no hu cas no? Noom Phwm ntawd yog dab tsi no? Noom Phwm, Noom Phwm ntawd dab tsi? Peb los mus saib phauj Ceeb lawm no. Tab tom phauj Ceeb peb sib ncaim ntev tsis tau sib ntsib ob peb xyoo lawm ne. Peb tuaj txog pem no ces peb los tsev ces phauj Ceeb hu kom peb los saib phauj Ceeb ib pliag no, noj ib diav mov ntawm no tso mam mus no ces peb los saib phauj Ceeb ntawm no, peb tab tom los txog ntawm no. Ces phauj Ceeb lub zos tej zaum yog lub no ntag. Nyob saud tej zaum xwb na. Tiag tiag li. Tsis tau paub nej no thiab xyov puas yog thiab. Nyob pem tau peb kawg thiab me nyuam niag ntxwv niab yeej yuav tsis tau ib qho num los thiab tus dab laug no. Mas yog qab. Noj lawv nyob no lawv noj mab. Txog kiag no, ces qhov twg a? Tsev nyob twg? Ha, nyab tsis los, nyab nrog tais nyob. Nws peb los txog phauj Ceeb na. Phauj Ceeb lawv nyob lub zos ntawm no, lub zos kho siab kawg nkaus thiab na. Lawv lub zos no yog ib lub zos nyob rau ntawm ib lub hav, lub kaum hav no kho siab kawg. Nqa os, nqa os. Ntawm no yog cov kwv tij Hmoob xwb na. Nej lub zos no hu cas no? Noom Phwm los? No yog phauj Ceeb lub zos Noom Phwm. Ceeb tsev ntawm no na, peb mus saib phauj Ceeb ib pliag peb yuav mus thiab. No yog ntawm phauj Ceeb nkawd tsev lawm. Ub, nej nyob tau xis nyob kawg thiab yom. Tom nej ho los nyob ntsiag to lawm os. Sab tim tid yog pas xab xwb puas yog? Ua yog yij, neb nyob qhov no los? Ntawm no yog yij thiab phauj Ceeb nkawd tsev no na. Sib ncaim ntev tas no, cov nus muag mam tau sib ntsib thiab. Los los nag thiab hnub no. Tsis caiv koj yij. Poj Ceeb rau tau mov, rau tau mov ces peb noj dej mov peb yuav maj thiab ces noj dej mov peb yuav mus. Xav no nej pw kawg, tsis tau sib ntsib ntev xav pw kawg. Maj dhau tuaj tau ntev dhau li thiab na yij na. Tuaj tau ntev dhau li thiab ces tuaj tau tsheej kaum tawm hnub no ces nyob tsis tau li. Ces hmo no tau sawv kev los ces mus kom tshwm ces tsoo kom tshwm li. Peb sawv kev lig ne, peb twb 10 moos, 10 moos ces peb los txog tom xeev tseem los saib nyuj yuav thauj tod thiab no ces thiaj li los laug ob peb lwm ces thiaj li ntxuav neb na, kuv tes dawb tsis ntxuav li lauj. Poj Ceeb npaj zaub npaj mov ntau tshaj plaws tos peb, peb mas ua chaw tab kaum rau yij nkawd xwb. Neb npaj tau ces noj xwb tiag. Yij, neb noj dab tsi los noj, yog neb tseem npaj ub npaj no thiab. Peb noj khaws mov tso, noj khaws mov tso tsam yuav mus thiab. Tim no. Ua tsaug yij, ua tsaug mov. Neb tsis cia li tsuav peb cov yij dab sib pom xwb, noj tsis los noj cas. Neb tseem npaj nqaij npaj hno tua qaib tua os tos thiab. Ua tsaug ntau na, neb luag luag lim neb os. Zoo kawg yij, zoo kawg. Phauj Ceeb neb tsis cia li, neb tseem npaj nqaij tua qaib tua os thiab. Tsis muaj tsi peb sib ntsib ces noj tsis los noj ho. Tseem ua tab kaum neb thiab. Tsuav cas ua hais, tseem tshuav lwm zaus. Wb pom no ces lwm zaus tuaj dhau ces mam txhob txwm los ve los saib, tej thaum ho tsis maj los peb mam li sib tham. Peb noj mov tag ces peb yuav npaj mus lawm, lig lig thiab ces peb npaj mus na. Npaj mus, Phauj Ceeb nkawd tseem npaj tau ob hnab no rau peb thiab na. Noj tas los tseem nqa huv si thiab. Ob hnab no yog thuv, thuv Phauj Ceeb npaj rau peb coj mus, npaj rau peb coj mus rauv na. Npaj ob hnab thuv peb coj mus rauv thiab. Tom peb tsis muaj thuv rauv taws thiab ces Phauj Ceeb muab rau peb mus rauv ces ua tsaug xwb na. Peb ces los luag luag lim yij thiab Phauj Ceeb nkawd li. Twb los noj los haus tas los haj tseem, ub, tha ntim li phauj. Haj tseem ntim su thiab noj ntawd xwb. Ntim su thiab ua tsaug ntau. Su twb ntim tod los thiab tha ntim li os, peb twb noj ces mus ib pliag twb txog. Koj tseem yuav ntim su tseem npaj thuv npaj ub npaj no thiab tab kaum neb dhau. Peb mus lig lig thiab ces noj mov kiag xwb ces mus kiag xwb na, tsis tau nrog yij nkawd tham li. Pais nawb me ab nawb, lwm hnub ces kom koj me nkawd coj koj tuaj saib peb na. Tseem ntim su thiab, peb twb noj su tas. Peb ces twb ntim tod los peb twb tsis tau noj thiab. Li ntawd xwb Yiaj, Phoj Ceeb, li ntawd xwb. Maj maj thiab ces tsis tau nrog neb tham pem dab tsi li. Es tej thaum lwm hnub tau tuaj no los mam li txhob txwm los saib neb kiag, peb mam li tuaj pw ib hmos tham thiab. Maj maj ces los saib neb ib pliag no xwb na. Es hnub puav saib neb ho xyeej hauj lwm cas tuaj saib peb nrad.